La lumière se prend de notre corps. Amoureux, chacun jouit de l'autre en toute liberté. Nos regards se touchent pendant que la rumeur dans Montréal se détache de nos caresses jusqu'au rire. En mémoire d'un jeu d'enfant s'ouvre la fenêtre de la chambre. Un silence exact nous rejoint sous le soleil blanc d'avant la première neige. Il n'y a pas que le froid dans l'espace de l'hiver. Ce qui nous rapproche, le temps de nous le dire, c'est ce qui nous aime. Un silence aussi précis et lumineux qu'un texte, ajusté à la pensée. Puis des souvenirs qui remontent dans notre présent éternel. Nous n'en finissons plus de nous taire à l'intérieur de nos jeux. Dans le jour qui nous regarde, l'amour est un puits de lumière. J'ai besoin de tes gestes. Je vis dans la joie nécessaire de ce destin amoureux. Tu chantes à part toi. Nous habitons une éternité si légère au versant des solstices. S'éveillent nos mémoires parallèles à distance égale des mots. Nulle douleur ne nous atteint plus. Ta musique refait la trame de notre présence. Dans ta voix, j'entends toutes les autres qui nous font parler. Maintenant que nous buvons à la santé de nos mères, elles ont l'âge de la reconnaissance. Et nous changeons de regard dans la plénitude amoureuse. Nous avançons dans notre joie sur les traces de leur bonheur apprivoisé. Nos mères silencieuses en prière pour la suite du monde, car elles ne nous auront pas tout dit du malheur quotidien. Pour l'avoir surtout pleuré, derrière les paravents du dimanche, il nous reste la semaine. Si tu écris, ton visage s'efface, tu deviens ce que tu vois. Ces personnages qui me hantent, et c'est toi que j'aime chaque jour. Toute douleur nous vieillit, et je ne suis pas du tout tranquille de te voir aussi belle. Cette profonde angoisse qui m'étreint pendant que tu me touches. L'extase est un état provisoire, au-delà des apparences. Je te perds pendant que tu me possèdes. Je me défais d'une peine anonyme. L'une, l'autre, nos enfants se rejoignent au bord des larmes, grandissant nos joies quotidiennes. Il s'agit de savoir les prendre au plus près de soi, puis de les rendre à la sérénité du jour. Ce qui m'obsède, c'est la crainte d'une veille à nuit perdue. Tu es la présence de ce que nous sommes. Si sereine d'être là où je suis, nous n'allons pas nous quitter. Mon amour, si la mort vient, nous n'irons nulle part qu'en nous-mêmes. Où les gestes s'éternisent, nous ferons l'amour jusqu'à l'enfance de la douceur. Moi qui ai été tant d'hommes, j'aurais été celui de ton étreinte. Allège, ainsi suis-je jamais guéri du regard d'Héraclite. Dans notre solitude réciproque, nous revenons au rêve d'un seul instant. Tes bras me rattachent au présent qui nous quitte. Malgré ton visage de clarté, je sais que nous allons mourir dans ce Québec qui se meurt et nous ensevelir sous les proses de nos souvenirs avec ceux qui nous auront aimés, traversant ce fleuve de sangles. Pourtant, à la veille de la mort, nous aurons pris le sommeil pour une barque inépuisable. Nous habitons des nuits insoumises. Tu désespères de donner ton nom au fleuve qui nous perd et tu cherches dans l'or des mots, l'arc inédit de nos corps. Qu'importe le passé si nous vivons aujourd'hui d'étreinte même où tout s'oublie. La lumière se prend de notre corps. Amoureux, chacun jouit de l'autre en toute liberté. Nos regards se touchent pendant que la rumeur dans Montréal se détache de nos caresses jusqu'au rire. En mémoire d'un jeu d'enfant s'ouvre la fenêtre de la chambre. Un silence exact nous rejoint sous le soleil blanc d'avant la première neige. Il n'y a pas que le froid dans l'espace de l'hiver. Ce qui nous rapproche, le temps de nous le dire, c'est ce qui nous aime. Un silence aussi précis et lumineux qu'un texte, ajusté à la pensée. J'ai côtoyé ton vieil âge, j'ai vu se faner tes jours et tes pensées, et se briser le rivage où tes eaux maternelles nous firent naître de ton amour. Tu es parti seul dans le long couloir de la faim, emportant tes humbles soucis de vertu et de nourriture et les ailes de tes chants sur nos vies, sur nos trépas. Poils, fines silhouettes et frileuses d'automne parmi les hommes de bateau, les gréements émergés du blé été,
morceaux de soleil mirés à la proue des départs, frêle faïence éclatée au long des jours de nul retour. Vieillesse, la remise aux agrès, au bout du sentier de glaise, grincement de la porte, grimace sonore dans le froid. Puisse-t-il finir, puisse-t-il choir dans son passé atroce ce jour éternel, son midi despotique qui dessèche les ombres de l'espoir et chasse de mes ciels l'unique, l'âpre étoile poursuivie et de toujours perdu. Les poèmes imparfaits ne sont que des mots d'homme. Tout ce que j'ai à être, et je vous les donne, avant de m'en aller, ils sont votre héritage. Le chant des vivants et des morts en un langage possible. Gardez-les pour l'amour, ces poèmes, ces murmures. Ils sont fins souveraines, contre l'usure du monde et des mots. Ils sont l'humus des mémoires et des gestes, et le brûlé des choses. Ce qu'il y reste de moi risque de vous nommer. Mes poèmes inachevés ne sont que porte-voix, la mienne dans la vôtre, une invitation à parfaire la parole qui nous tient ensemble, car nous sommes le lien de la terre en nos corps habitables et d'un poème à l'autre. Mère, j'ai côtoyé ton vieil âge, j'ai vu se faner tes jours et tes pensées, et se briser le rivage où tes eaux maternelles nous firent naître de ton amour. Tu es parti seul dans le long couloir de la faim, emportant tes humbles soucis de vertu et de nourriture et les ailes de tes chants sur nos vies, sur nos trépas.